Oke, langsung aja grinding sampai level berapa nanti ya? Sampai pokoknya sampai bisa lawan Beautiful Pirate lah ya. DC DC beneran ya, DC
Ada kapal lepen. Biasa aja lah. Oke, let's go. Ini sampai 1950 bang. Soalnya durasinya mereka kelamaan. Oke, let's go. Bikin pirate. Tarik, aduh, tarik banget sumpah. Tarik, aduh, tarik lagi. Tarik banget nih. Tarik banget. Pusat deh. Itu kayaknya kita ada NPC, tapi nggak tahu apa NPC apa. Tuh lihat guys, NPC apa tadi? Ada NPC tadi ya. NPC apa tadi? Tadi kan itu NPC mungkin itu sih tuh. NPC itu bro. NPC chess. Udah ending terus lah ya. Random, aku pokoknya ntar sampai jam ya lah, bentar jam 8. Ini jam 8 ya. Jam 8.20 aja lah, sampai jam 8.20. Pohon. Buset, ngelag banget. Ngelag banget dah.
temen. Gila gak punya temen sama dapet ya. Waiting for Waiting turtle. Waiting turtle. Mati kalau kayak ngomong ini. Sampai jam 8.20. Berarti ini kayak udah 30 menit kan? Masih 13 menit lah ya, masih bentar lah ya. Tutorial grindingnya nih, tutorial grinding. Pertama sini tarik 4, terus sini tarik 4-nya tarik semua lah ya. Tempatnya tarik, ntar kalian kumpul di sini. Terus saya pakai light. Kalau pakai light tinggal EV. Tutorial grindingnya kalau misalnya udah sampai di sini level 19.900, ntar kan banyak ini. Ntar kalau saya pakai Buddha lebih gampang di grindingnya. Nah, tarik aja, tarik 1, tarik nih, tarik ini, ini 3 tuh, gebukin aja guys. Gebukin aja terus, gebuk nggak mati. Nih let's go. Udah 6 level lagi, yuk bisa yuk. Tutorial grinding di lab. Beautiful Fire gimana ya? Beautiful Fire gimana ya? Ya aku baru ke sini 3 nih, baru bisa kan, baru di tersi, baru ke tersi. Tarik semua, tarik ya guys ya, tarik semua nih, tarik semua, tarik aja semua, tarik terus biar gebukin apa gitu. Stats Buddha itu begini, stats Buddha tuh. Kalau misalnya ada yang lebih boleh taruh di sword aja. Udah muncul. Muncul dong. Tarik 1, 2, 3, 4. Aduh, di sini nih. Ngantuk banget. Jam 8 berarti 20 menitan lagi lah ya.
Buset, super nge-lag ya ini. Amat ada pirate. Pirate dulu ya. Dulu grinding terus, grinding. Bakal kebagian nih pirate-nya. Muncul belum? Nice, let's go, Captain Eleven udah muncul. Ceritanya kaya nih, aku bisa nih, aku menang. Duitku 6M kayaknya bisa sih, ini duitku sampai 6M. Cuma kayak gitu soalnya aku di batu. Waduh, susah banget ya. Bol terus. Cuma pakai magma gak susah sih. Magma kalau aku udah jauh semua. Ini darah 100.000 lebih nih. Mati juga dong. Mati juga akhirnya. Nodet, aku tadi bilang nodet salah deh. Kita gebuk-gebukin ini. Langsung metong guys, Captain Eleven-nya. Kenapa? Gak sehat. Ya, baru 5 menit ya, baru 5 menit berjalan ternyata ya. Oh, ternyata baru 5 menit berjalan. Berarti ntar kita grinding sampai jam 8.20 lah ya. 30 menit kita grinding. Lumayan lama. Go grinding, ayo kamu masih bisa. Ayo, semoga 2 hari 3 hari ke depan kamu bisa level max. Suking dai, suking. La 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 la. Ah, kenyang. Oke, jungle pirate. Let's go, kita grinding terus. Walaupun udah bosan, bodo amat. Buset, 666 serem amat.
Setan guys 666. Buset, jadi merinding sih aku ya. Jadi merinding cuy. Buset, aku tutup pintu serem banget aku. Begitu ya udah. Hah? Ini kok nge-lag banget ini. HP ku emang udah sampai kentang ini. Main Blox Fruit makin nge-lag ini HP ku. Aku ini nge-lag banget. Udah muncul. Sabar. Kita lihat karakter kita. Karakter AI ini karakter AI burik banget, bacon ya, karakter AI ini bacon sekali. Kalau menurut anda bacon sekali ini karakter gue ya. Ini akunnya kujual nih, harganya 50.000-an aja nih. Kujualin akun ini nih, ada mythical ya, mythical lagi ada permanen 2 ya, permanen jelek nih. Ada game pass 2, jadi berapa nih harganya ya? 75. Untuk 75.000 nggak, not bad lah ya, not bad lah ya. Aku beli game passnya ya, udah mahal itu game passnya, mahal banget itu game pass. 2 kali drop chance loh, ada 2 kali drop chance. Drop chance bos. Banyak nih, bisa 8 nih, 8 berarti 5 dapat bisa nih semua nih.
agak ketarik. Kan kok udah jalannya lambat amat ya. Siput. Siput lama amat jalannya. Jadi sekarang kan ayo ada itu nih lagi ada flash step lagi ya ngeri. Bonti hilang lagi, Bonti hilang, mantap Bontiku hilang. Mantap Bontiku hangus, Bonti hangus, Bonti hangus, Bonti hangus. Kok enggak? Oh iya benar. La Bontiku hangus. Oke, 1 menit lagi. 1 menit lagi. Trending terus. Jawir, Jawa Irang, Jawir Irang. Sekarang kita ultimate pakai pilot ketiga. Itu pilot of the gods ya. Ini salah. Iya. Udah. Sudah 30 menit gak kerasa ya. Buset, mentalnya jauh banget. Menit lagi nih. Udah.
Kalau di sini mana? Oh iya. Oke gitu. Buset 2 menit lagi nggak berhasil. Ya udah menit 20. Satu misi lagi lah. Boom. Guys, guys. Oke, ketik duitkum menuju 6M. 6 juta maksudnya. Ya nggak jadi itu 20. Nggak jadi jam 8.20, jam 8.21, 22 ini kayaknya. Jam 8.22, jam 8.23 lah ya. Buat video ini jam 8.23 malam. Oh, baru ya pasti lah, pasti lah. Pas kayaknya 40 menit mas. Please lah banyak yang nonton, banyak yang like, banyak yang subscribe. Rekam lah ya.
pedangnya jadi gede. Aku pengen nyobain bak dulu ya, bak. Ah, pedang gue jadi besar. Pedang gue jadi besar. Hai. Pedangku besar kali ini Midnight Blade. Akbar. Kecil ya, nggak gede. Ada 800, iya 800. Aku DC. Ya DC ya. DC ya, DC. Ya diakhiri dengan DC ternyata. Diakhiri dengan DC. Yo DC, let's go DC. DC. DC, DC. Bye.